Que el Señor les bendiga. Alabado sea Cristo maravilloso. Le saludamos también a nuestro pastor, aleluya, Abad Ramos, presbítero de zona 48, hermanos. Amén. Y a todos los pastores que decoran el hermoso altar. Alabado sea Cristo, la gloria, aleluya. Pues en esta noche se ha preparado el grupo Quechua. Alabado sea Cristo, con un especial para la gloria y honra del Señor, hermanos. Amén. Que lleva titulado, aleluya, tu palabra es más dulce que la miel. Aleluya, maypim kay, aleluya, coro titulan. Palabraykiqa miski miski mielmantapas mas miskim nispa wawqi-panillaykuna. Kunan tuta uyariykunki kay sumaq alabanzata sunquykimankama chayanqa Dios Taytapa mensajen, hermanos. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Adelante, hermanos. Amén. Aleluya.